Hallelujah. Hallelujah. Madaydayaw amang nga nailamitan. Pagtimayan ako nga natipon-tipon kami. Nga mangidayaw ikinasantuan napatid man nakabalin anagan mo apo. Awan resat nating kampanang idayaw ken ka apo. Tada kami nga nakirelasyon ken ka o apo Jesus manipod idingga na ita. Nakadado ti araniden iti biag ni. Nga data apo Dios isu iti agbalin nga mangipos wenno mangi agbalin nga pundasyon mi apo nga agserserbik ni ka. Ngem sakbay ti amin Lord na anyaman ka diting kami nagkurangan ken ka nagbasudan iti sao panunot aramid na irantaman wenno saan pakawanen na kam kadi apo babaen iti dara ni Apo Jesus. Alawen ama natipon-tipon kami manen dito itata nga pagtaingan dagito imay mi ginanon ita apo amo mi Lord God nga kastoy apo iti papaaramid mo kada kami tapnon in kami apo adalen manen dagiti sasaom nga isu manen iti mangisuro mangpadagit mangtinggar apo mangbabalaw kada kami wen apo patuloy kadi nga ti Espiritu Santong bayam kadi apo nga isu na ti agtignay tatta nga isu apo Dios ti mangipakaawat kadagiti na isagana manen apo nga sasaom nga isu manen ti mangpapigsa iti na espirituan ni wenno isu manen apo ti kanen ti kararuangi alawen apo dito nga pagtaengan bendisyonam manipod ti ama ingana ti anak ingana ti kapasitan sa pasapin na kami apo nga bendisyonan tatta lukatam ti puso ken panunot mi apo ken ti puso mi nga pakaykargaan ti saom sa apo rumbeng laeng apo ngayon kami nga imutektikan adalen pagfokusan dagiti sasaom takas ti manen apo nga dumakis manen iti panawen apo kasanunton apo no ag-lockdown manen Lord tulungan na kami nga iyagawa mi apo uray paiting kami panagbaspa sa apo Dios iti uneg ti pagtaingan mi wenno in kami bulay-bulayan dagiti saom apo Lord God patuloy kadi nga agmanifestar ka ti biag mi apo nga awanen sa bali kadi apo nga surong wenno imutektikan mi apo no saan apo nga dagito income adalen nakaadadon apo nga inadal mi ngem adtoy manen apo Dios ngem kami man i-reviewn iti tumunggal maysa babaen ti panamati mi apo dagiting kami dingdinggen hadlang kad nga dinggen no diket ti pagbiagan mi apo alawen ama pagyamanan mi ken ka ket pansamantala nga rod nga sublime ti pamadayaw gloria ken panagyaman itinagan ni Jesus nga apo ni ken iti tulong Santong Espiritu. Amen. Kas panagtuloy nga rod kakabsat iti ngaramid tayo nung pay tayo mampay kas manin panagdayo tayo ti apo tayo tinapudno ng kakabsat iti biyag tayo nakatado dagiti aramid iti Dios nga rumbeng lang kakabsat nga itid tayo tayo kang atuan nga pamatayo tayo ti apo tayo ti grasya kakabsat iti Dios iti tumunggal may sa kanya tayo patuloy kakabsat nga manifest Lord agyaman kami apen kanya iti tayo ti nga rabii ti patuloy apo nga panangbuy-buy mo kada kami ti kinaimbag mo taawan kami apo ditoy nga patuloy Lord nga mga ramid dagiti pagayatam no awan apo dagiti presensyam kada iti Lord nga rabi claim mi apo nga sika iti kinalindag mi nga bayat apo nga ikan na kami iti parabor ikan na kami apo iti grasyam kada kami Lord patuloy mi Lord may trabaho dayta tapudno la unay apo nga kadagiti saom pudno nga ditami lang apo nga masumpungan iti pudno apo nga kinatal na ken kastamatan apo iti kinalindag isu nga itay dayo da ka apo kada iti nga rabii nakabsat kantaan tayo Yeah.
Senyor, dagi idayo mi tinasantuan nga nagan mo, tawan iti sabali apo nga nagan nga i-claim mi, nga si kaapo iti pakaisalakanan mi. Yaman kami nga rod, dagiti yung apo, iti dawat mi, tinagan na Jesus, kung natin kakabsat iti. Panagtultuloy ka kabsatin, tayo panagagan. Malagip kuman. Yeah. Idi damo nga namati tayo. Yeah. Asla DJ pudot tayo idi. Nga ti panagserbi ti ako. DJ ket narik na tayo DJ. Pudot ken pigsa nga tipan nakabalin ti Diyos. Ta maibagak day ta kakabsat ta kaslala kada kami idin. Kasla awan ti nangibilbilangan mi nga da anak mi idi ta panawan mi di talong nagbabasit nga anak mi. Yay. Ket may isa nga pailas ti pagbibingayan da no mapang kami ti gawain. Ken nukas jay nga adda iti umong nga panagginadal ti sao ti apo ta isu di jay di taraon ti kararwa. Kabsat uray no anyaman pay nga trabaho gumawon no kasla makasingsinga. Kasla awan iti banag na. Yan. Tadi nga ro di panawon nga napudot iti ayat mo iti apo. Kat no napudot ti ayat mo, nakaananad ka, kadagiti mabalin nga pakaitib kulam. Nakaananad ka, kadagiti gargaraw mo. Nakaananad ka, ti amin nga aramidam, ti desisyon mo. Yay. Kat babaan kadagi jay nga, panagad-adal, iti sa uti apo, jay kakabsat nga maurnong di jay nga pigsa ket di jay adda di jay banag nga iti normal nga tao ket hanna maaramid ti normal nga pigsa ti tao ket hanna mabalit hanna makaya nga aramiden ngem no adda gayam di jay puwersa iti apo kakabsat nagpaiduma di jay pigsam. Uray niya mang manggag mo. Uray anya pa'y nga lapad. Awan iti makalapad. Aslam mo igingina dagijay. Dijay dijirik na iti maysa nga namati. No addayan ti kapigpigsaan na pailang. Dijay pa nakirelasyon tayo ti apo kakabsat. Ididamo tayo nga namati. Nakita ti apo di jay. Nasged nga tarigagay tayo. Nga babaan ti panagad-adal, panagbasbasa. Ket masarsarmingan tayo, dagi aramid tayo, idihantay pa'y namati. Ket kasla agal-aling gaget tayon. Mabuybuyugan pa inudagdumang agsangsangit tayo. Mauray lagdengdengeg ka ti mensahe. Agtud-tud-tud ti luam. Takas lamasarsarmingam ti bagim. Ngawan ganti sarserbim. Nuhan na ka. Nga inalaw iti apo. Minsan mapanpanunot tayo dagijay idi. No adda ka ti kapigpigsaan iti. Na espirituan, dahil relasyon mo nga kabarbaraan ti apo. Nagadayupay di basol. Sigodan nga lisyamon, nakadayupay di basol, sigod aglikliklikan. Yay, sigod aglikliklikan. Ti panpanunot tayo idi, nakasinsin-aw. Tadda di na uneg nga panagbuteng ti apo. Nga kasla agal-aling gaget tayo. Kadi di klase, wano, panagbiag, estado ti panagbiag tayo, di awan tayo ti apo.
Isu nga kunak no agdengeg tayo iti ti sao ti Apo. Makitkitak dagi duduma. Agtudtudtud ti luluada. Tamariknada di jay. Makita da di kasasad ti kararwada iti matang ti Apo. No kas jay agdengeg tayo ti sao ti Apo. Aglalo no dagi jay agpresidigat dagi tayo naggeunget. Ti agiyadal. Kaagtigerger ka. Lalo lang arudon, di na pantay Bulacan. Ijay nga nagkinkin-tayigak ka lagi adalin na kabsa. Nga ure gayam ibagbagamon, nga kasla natin nagkat sa uti apon, kurang palagayam. Taadupay dagi saan tayo nga maamiris uno maripar. Kat bayat nga, umununag di mang mangag mo kat kasla, agsinnaay ka. Kaskala mabutbuteng, kaskala agtigtigerger, akin-kintayeg. Kasjay di jeriknam, no adda ka ti kapudpudutan iti Apo. Kasjay ti pigsam, nga kaslaawan, ti makaigawid ken makapagbaliw, ti panunot mo kakabsat, uran niya makitkitam. Aglalo no amom nga basol. Adayo pa ilang sigod likliklikam. Kasjay ti panagamamak mo idi. Adda pa ilang di pigsa. Di damo nga pigsa. Ken ingel iti ayat tayo ti Apo. Yamamuyo kakabsat. Pag-aamutay mo't unay. Nga iti Biblia ko na ni Satanas. Urayan na di pagkakataon. Nga kapoy iti kararwam. Urayan na di oras ken pagkakataon. Nga maawawan di pudot ken buteng mo iti Apo. Di dati nga panagkulkulaya kun panagtigerger mo iti. No amom nga basol. Urayan na di panawan. Nga kasla, nabungag ka, ibang bungag mo, agbubulag-bulagan, agbibingi-bingihan ka. Urayan na di jay. Di jay mapukaw. Iti first love mo, iti Apo. Amom ti first love. Uray pakatayam, isakripisyom, ti ragsak, ti lasag mo, alang-alang takakaiso na kararwang. Di jay ti first love iti Apo. Isakripisyon. Kas ken Apostol Pablo nga imbaga na. Jak nga ilalaen nga pulos ti biyag ko kuna na. Ulitek han nga rod na panunutin ka. Pinagkasawa pa yun ta. Di jay nga rodin amuna ti token rigat. Ti makawaya. Kat uray nakawaya-waya tayon, iti pan nakabalin, iti isip nga, adda pala gundaway na nga mangisubli kata tayong gana patayin na tayo. Tingarod banta ni Satanas. Sudijay, agpatay, agdadael, agtakaw. Hiji ti banta ni Satanas iti kararwa tayo idi, nakawaya tayo kanya na. Mamuyo di jay damong ayat tayo ti Apo. Urayan ni Satanas ngaglamis di jay. Mapukaw di jay. Ket mariknamton day ta. Inton kasla. Awan rikrik namon. Nga uray no basbasaam ti sao ti Apo. Kasla lumabas latang awan banag na kingkan. Awan ti aamakam nga garamid iti maikontra iti matang ti Diyos para mapagustuhan lang ti riknam ti lasag mo. Mapukawon di jay tamong ayat mo. Dagi jay ti pagkakataon. Dagi jay ti sitwasyon ti may isang Kristiyano nga nalablabit kakabsat. Nga makasubli di jay pimanaw katatayo. Kit ulitat manen ti nakabutbuteng. Dagi jay ton hamon aramid iti hang kapay na mati. Nga kinadakas mas doble-doble ti kinadakas mon. Inton mapukawen di jay pan nakabalin ti Diyos kada tayo. Dayta tinakamamak. Isunga. Di jay pudot tayo nga imun una. Di jay imuna nga ayat. Di jay ayat nga ibagana kakabsat.
Halang nga ti panagbasbasa, halang nga ti panagbadbabad mo, nga agdengag ti sa uti Apo, may sa dayta. Ngim di panangaramid, ti makita ni Apo, kayat na nga makita. Tamuyo ko na nangarod ti Biblia, uray ni Satanas, amo na nga da Diyos. Ni Satanas, mabutang agpigargarmat ko na, agkintayagmat, ti butang na iti Apo. Ngim ti kurang kanya na mo makita dyan ti aramid na. Tatigiti aramid na may kontra ti lintag ti Diyos. Pagustuhan na di kayat tilasag na. DJ tinagdumaan na kakabsa. Ka DJ butang nga da kanya na. DJ ayat nga amam na mati Apo. Ngem di pa nangaramid na ti awan. So data di pamati nga ipos. Kat kasta ti banbantayan ni Satanas kada tayo. DJ kumati bantayan tayo no kas may sa tayo nga nakirelasyon iti Apo. Tahan na kayat nga dakaribal na di tapuso tayo taisunto iti nalablabit nga mang palamis kada tayo. Ket data ti kayat ni Apo nga bantayan tayo. Iti inoran oras takunana ti Biblia. Agsalukag kayo, tati Diablo agdakdakiwas. Ngagsapsapol ti dadailan na, alununan na, muyo ti kahit nasaritaan di, urayan na di pagkakataon nga lumamlamiis kan ti Apo, kahit ti pakailasinan na di jay, uray amom nga lantag ti Apo, hamon kayat nga ramiden, napigpigsa jirik na ti lasag. Para mapagustuhan lang ti kayat mo. Day jay di pagkakataon urayan ti Diablo. So nga kakabsat, na ingat unay day di na isiri jay. Gunakan, bantayan tayo di kararwa tayo nga intalak ti Apo. Ta saan nga mabalin nga di agawan ni Satanas day ta. Kat saan nga mabalin nga agpatinggat pang dadail na dikit patayin na day ta. So di panangisina na ti relasyon ti Apo. Tapnawan gundaway mo nga agsubli pa ti Apo. So nga kakabsat, daytoy kumapa nagag-adal tayo, haan nga dakas di agbabad kang agbasa, agbabad kang agdengag ti saw ti Apo, nagagat tayo, nga mangpakan ti karwate, hang nga dakas tamaysa dayta, nga bilin ti Apo, ngem ti kadaklan, nga birukan ti Diyos. Digi pa nang tumpal tayo. Digi adda no uneg nga buteng tayo. Nga no ammo tayo nga kayat ti Apo ureg sangit ti lasag tayo. Uray may sakripisyo ti liday. Dahito ragsak ti lasag uray agliday. Adda nga ti kunanag ta Santiago eh. Nga iti gayam mang papanaw ti dakas nga espiritu kat. Haan laang nga sa baling nga tao eh. Sika nga makinbagi, kayam nga papanawon. Takunan na di Santiago. Dagiti katawa yung balin kumang sangit. Ket tiragsak yung balin kumang ladingit. Anya tikat na saritaan. Daytoy lasag ureg ladingit. Daytoy lasag ureg sangit tayo. No saan nga mayan natot ti pagayatan ti Apo iturod tayo dayta. Dayta mapapanaw haan nga makapaggundawin ni Satan. So kunana jay the devil will flee from you kunana jay eh. Di kunana nagpaituray kayo ti Dios. Ket ni Satanas talaw to kadayo. So kayam gayam nga maset free ka. Babaen mo't lang titulong ti Apo king ka. Maurahan mo ka sa pulanin. Timang taksyat di yung espiritu. Di laing panagkita na kada tabiyag mo. Nga inapasnag ti puso nga adda na uneg nga buteng mo. Nga uray agsak sakripisyo ti lasag mo. Kunana jayt agsangit ka. Agladingit ka, kapo daytoy panangiturod mo ti kayat ti lasag nga mo pagustuhan. Dayta kakabsat, mapalpalayas mo ti dakas nga espiritu, haan na ka nga maisahan. Tumalaw, taammo na nga min, no ti kasjay nga Kristiyano, nga di dyan na unag ti boteng nakat, ammo na nga basol kat lisyan na, adayupay kat lisyan na, agprekosyonen, ammo yung ti panakabalin ti Diyos iti dayta kakabsat, super power. So nga kaya ni Satanas nga daigan. So nga ti Biblia, ti pangunahin nga kalaban, derep ti lasag. Lasag.
Dayta ti pangunahin nga kalaban. So nga sipsiputan ni Satanas, dayta ti 1 Peter 5:8. Sapsapol laang ko na nagdakdakiwas. No kumapoy ka. Ulitat manen, haan nga basehan nga uray awan absent tayo. Ti panagadal sa uti apo. Nakababad ka. Tani Satanas amuna amin ti cover to cover ti Biblia. Pero di aramid na mo makita. Ket amoyo kakabsat, iti grasya kung matiapo kada tayo, bayat ngor urayin na dayjay, nga pumigsa tayo, dumakkel ti pamati tayo. Haan tayo agpapantay-pantay ti pamati. Hantay nga kaya nga pagpaparehasen nga insigida, ti makaya nga kanan tayo. Tadda kunana ti Biblia, si kayo nga makakaya iti nateng, kunana, nga makapangan ti nateng. Hanyong umsyon si kayo nga makapangan ti natatanggan. Kat di makapangan ti natatanggan, hana kung nga umsyon, dagi di makapangan lang ti natnateng. Tati Diyos agpadpada daytoy kunana nga awatan na. So nga, no gimgimong tayo ang mabalin nga ukumen. Titunggal may sa tamuan mo di kapasidad day nga tao. No nakapoy pa, aglalo no basit pa, tinakan na. Aglalo no narabaw pa, tinamam mo na. Timabalin mo nga husgaran ditan. Daytay naglumlumutan nga nagadadal ti Biblia. Ngayon iso lang nga iso ti biyag na. Mga amin diri makita mga aramid na saan dan nga may basa di ta Biblia. Ibabain nan ti sasao ti apo ko na nakadagiti saan nga namati. Awan ti mamatpatin no kasjayan ti Biblia. Ngem no may panggap ti pandangan ti na espirituan. Ti grasya ti apo. Daya makapangan ti nateng kakabsat. Ngahan nga kaya, hanapay lang kaya ti natangken. Awatan ti apo dayta. Habang ti proseso na kat dumakdakkel pumigpigsa. Yay, so nga mo'y baga nga makalaman. No barbaro pay lang. Narabaw pay. Wano kaano lang. Talaga nga DJ klase iti panamati na pailang at dapay lang ijay nababa nga level. DJ ko na nga makapangan lang tinatnateng kat hamo nga ukumen ko na ti apo. Yan no daytay nakapapauten hamsat nga naglumlumutanen nga nagbabad halos ti panagadal di sa uti apo at nakaunugan tinamuan na kat makita mga itultuloy na karamit ti kinadakas dayta ti question mark ti panunot iti puso na ti kararuan na question mark dayta kinaapo. Siyempre numula ko amamang pay dayto nga kayo apahan lapulos sa bunga ilunod ti Diyos dayta sigon di ko na ti Biblia so data kakabsat intayo data pag-iin na dalan nya taso magmamanong at damang itod. Dayjay rason. Apay nga mapalubusan tayo. Dayjay imun unang ayat tayo idi. Dayjay damo nga pudot tayo idi. Dayjay pigsa tayo idi. Apay nga ti rason nga mapalamiisan tayo dayjay. Tapno adalin tayo. Tano bilang man ada nangyari nga kasjay. Bumangon tayo. Garahamid tayo ti pamuspusan. Tay ti apo kakabsat, nalawa ti ima na nga mangawat. Tati apo ko na hanga dagos, nga ukumen na iti tao, makitkitaan na palang gisukat, ken level tinaadal mo. Ti sao ti apo, kat nung kurang pay, kan kurang pay, di pan nakaawat mo, di tay kan nakatidyansa. Isuday ta kakabsat, nga hamo mabalin nga ibaga nga makalaman nukan. Datag dungdungog. Yay. So nga jay chapel, dagi jay ti, maisye no dumata hamot agpapada. Yay. Dagi makaya ti tao nga aramidon. Ada makaaramid ti, na ingutan, yung adamat yahan na pay lang kaya. Depende, kadi jay naadal mo ti sa uti apo. Jay sukat ti naadal mo, di jay ti basehan ti apo. Kuna na nga rode, no anya ti naadal mo dita, naawatam, dayta sumbatam. Ti apo. Ngimnom pa inadanon ti may nga kapatiran di nga unawa pan nakaawat han mo mabalin nga ukumen kuno ibaga nga makalaman dayta pay lang at daman ka di nga sitwasyon pero dapay tendency na dayta dakkel pay lang ti grasya na nga awaten pay lang ti apo habang aggargaraw dayta habang nga itultuloy na dayta ti agadal habang nga ipaspasnet na dayta
Lalo no makita mo ti tarigagay na, kayat namot nga abutin, di dyan natangkinan nga pamati. Sungad dati sa uli, Efeso 4:30, kat nga until we, anti di sa unga until, aging ga, ururahin ti Diyos di dyan nga madanon tayo. Ngayon laang namin kakabsat, mapay maisishil, mapaspasan tayo, deti tiyempo tayo, nakamamak, dila kita madaplutan na tayo, itihan nga nawayamanin nga panagadal di sa uti apo, narigat kakabsat, nga makawaya tayo, narigat tayo nga pumigsa, at damot maadaw tayo nga pigsan, nagsolsolo tayo nga agbadbaditar, nga maddahan mo maala dita, nga pigsa, nga maalam ka dahi dyan, panagtitipon nyo, tapnog pipin na pigsa, pipin na tibgar kayo. Tadaan mo, di dyan may isang taong hamo-amo, kat sikamot di amom, ipakaawat mo kinyan at hanamot amo, agsisinabot kun ba, agbibinagkat kun na. Di may isa kun may isa. Isu nga dilakit di kakabsat, nga madaplutan na tayo, tamakita yut kinasip nga tilawlawan kakabsat, tilubungan. Ore at dapay amom ti sauti apo, no naagaw ni Satanas ti puigsam, no napalamiisan na ka, tandaanan tayo dahito kakabsat, irasonam ti Biblia, tapno maisurot mo di kaya mo. Irasonam ti Biblia, tapno di kinayat ti lasag mo, isot masurot, haan nga Biblia, awanan di panagiturod, awanan di panagibtur, awanan di sakripisyo nga ibagana, nga uri pa itad mo kumati biyag mo nga mapuuran, itad mo kumakurang kumapay dayta, tapos basit lang nga sakripisyo ti lasag tayo, nga kayat ni apo kuma nga pagustuhan, tapno di kasta solid mo, matutukam dayta kararuan nga pumigsa, gingga na magteng mo, ginatangkenan. Hantay pa'y nadandanon, tinatangkenan, ti pamati, nagalistog baliw ti, desisyonan kakabsat. No masulisog kalaang ti makitkitam, nagalistong agbaliwan. Hampay natangkenan, ti pamati, ti kasta. Tinatangkenan, daya kunakon, makaslakin na Apostol Pablo. Yay, hanna nga pinagustuanan, tayat na lang kunana. Nga si pipingat ako, kunana nga rin, agturong ti kalat. Oh, kitaan nyo daya, gretes apostol. Umpay katiting tayo kada si sakripisyo na. Pero inaramid na, tamo na ngamin, narigat, nga basta-basta may salakan ti karuwa. So kakabsat, kasagtul-tuloy dahito yung haramid tayo. Nga, iyawat tayo man, kiti, sumagmamano nga kabsat, tamang ibingay da, dahil anya iti rason. Anya di talaga ramot nga paggapuan, na duma-duma nga paggapuan, no apay mapalamiisan na tayo ni Satanas. Ulitat manin hanlang mapalamiisan nga gadal. Tamakita yung tinakadado nga tao. Halos sinaldaw da gadal ti sa uti apo, TV, radyo. Hanga mahanga jay ti pakakitaan, numampay may isa lang di jay. Ti pakakitaan, ti pudot nga ibagak kinyatay, bagana dahil ti Biblia. Adayupay ti sulisog, si igoden nga gliklik ka, si igoden kabsat nga panawam. Adayay na unag nga butang mo nga amom nga madiday toy. Isakripisyo mo, deta lasag mo. Huwag lang nga matinag ka, ti basol. DJ, di makunang nga napudot. DJ, di makunang nga napigsa. Dapursa na nga glisi. Kada DJ, banag nga mabaling nga pang tinagan sa tanas. Numampay may sa. Nga instrument niya po, nga pumigsa tayo dayta, panagadal, panang tutok tayo mati agadal. May sa ata. Tanawan mo't di ba nang tutok ha nga pumigsa ta kararwa. Ngam uray tutukam dayta, no naragut ti pusum hangag karga ti karawam, iso nakapoy kalata. Ajay ti rason, ay ajay ti maysa kakabsat nga makagapuno apay minsan nga makakarga ti karawwa tayo, narugit di puso. Sa bali day di panggap, lasag ti umiriral, haan nga di na espirituan, hanga pakinabang ti espiritu, anya kad nga rod, nga dayta sa uti apo, hangag ramot, hangag sagap-sag. Awan porsa ti apo nga mangtod ti pigsaking ka. So may sa dijay, mutkit di nga kasla instrument ni apo. Nga dijay, tuloy-tuloy tayo agtutok nga mangbasa, mga adal, tano madeharan tayo dayta, kasla makan dayta, kapoy tayo may sa. So itid ko nga ro din kakabsat kinistar sang Santo Nebra. Anya, siya mo ay no, brother. Iti kasla may supuso po kabsat kuno may nayon kadijay tema tayo nga paggapuan dijay panagbaaw iti spiritual wenno panangpanaw iti presensya iti apo kanya tayo.
Ket iti pagbasaran kakabsat no nga pagbasaran tayo nga no apay nga pumanaw DJ damo nga ayat tayo sigun iti kuna iti kabsat tayo lumamiis DJ spiritual tayo ket ada iti Biblia nga pagbasaran tayo kabsat sa iti apo ti dapat nga pagbasaran tayo haan nga di jay natawan nga pagbasaran tada mangibaga nga tao aday mangibaga nga napigsanak kuna na spiritual na kuna na ngim iti lifestyle nan iti di jay pandag na iti panagbiag na iti naldaw-aldawon kakabsat kit haan mon makita di na spiritual when no di iti makitang kanyanan di na inlubungan wano linalasag kakabsat iti makitam iti klase iti panagbiag na iso nga kakabsat agyaman tayo kitdi ta nga sakbay nga dumanon di punto kanya tayo pati kinapundo na kakabsat ket at dati palaim kada di proseso nga kuwa agpapapigsa tayo di alaen tayo kakabsat di buwelo tayo aginggana nga madanon tayo di panakapuno ken Kristo kunana ket di kakabsat nga sitwasyon ti spiritual tayo minsan dumteng di kaslak panagkapoy tayo. Ngem iti nagdakkalan nga pagyamanan tayo kakabsat, saan ngagsarday iti sao iti apo, nga mangpalpalagip kim mangpakpakdaar kanya tayo. Tanong amin dimmanon kakabsat di nga punto, kakabsat di limamiis tayo, amuyo ti pagtinlagan iti panaglamiis ag sakit Ket no nagsakit itan agkapoy, ket no nagkapoy iti pagtinlagan nagatpan nakatay. Di pan nakatayin nga kabsat ijayen nga awanin iti presensya wano awanin iti tulong ti spirit nga awanin iti tulong iti apo kanya tayo nga Espiritu Santo. Kit no di kakabsat iti dimanon kakabsat nga punto iti maysa nga namati kakabsat ay ket nakaamamak excuse me nakaamamak kakabsat. Isu nga daytoy kunana toy kabsat nga paggapuan iti lamiis iti maysa nga tao kakabsat ket nakadado nga banag nga paggapuan na wenno ramot iti panaglamiis kakabsat iti maysa nga tao ket iti maysa kakabsat nga paggapuan na wenno ramot na dati masyado tay kakabsat nga ay ayunan dati kayak iti kwa hantay pulos masaanan wen hantay pulos mapagkedkedan ket ammuyo daytoy laman tayo kakabsat ket detay ti maysa nga instrumento ni Satanas kanya tayo nga pangtinag kakabsat dati kararwa tayo nakapigpig sa data nga armas na kakabsat dati laman tayo wano dati derup tayo tapno kasta kakabsat ket tinagen na kakabsat ket detoy iti maysa nga makagapo no apay nga dumteng di jay panagkapoy aginggana nga aglamiis kakabsat dati awan DJ kwa tayo dati nga gagar tayo iti na espirituan. Kakabsat DJ iti kasla maysa nga ramot wenno gapuna no apay kakabsat nga agkapoy tayo. Adda basaik dito yung ti Roma kakabsat chapter 8. Sakbay nga iti ko iti sumarunod. Iti libro iti Roma chapter 8. Makita tayo ito'y kakabsat Roma chapter 8 verse 5 agin gana ti 8 kuna nagtoy tadagiti umanurot iti lasag lasag ti pagpapatangan ta ito kausat saan nga na espirituan di umanugot mon umay ayon laktan iti kayat na numan pa ibaga ka iklaro kinapudno na kakabsat at dati pala nga naglasag masapol tayo iti mangan masapol tayo iti uminom masapol tayo iti kasapulan iti lupot, kasapulan tayo iti pagtaingan, kakabsat. Dito yung ibagbaganat ito yung kakabsat nga iti umanugot iti lasag. Dito agsubra yung iti kasapulan tayo. Dito umanugot nga ibagbagana. Nga, dito umanugot ko na, dito hantay po, dito umabuloy tayo aming kakabsat nga, tarigagay na, aming kakayat na. Dito iti ibagbaganat ito nga umanugot. Ket iti umanugot ko na iti lasag panunuten dagiti lina lasag. Ti panunot mo ka hanga na espirituan basta amin lagdalatat ti lubong.
Yan nga panglaman nata nga pampisikal nga isulatan iti kagkagumaam kat saan mon nga masamot na espirituan di jay kakabsat iti maysa nga kwa pagtaudan kin paggapuan kakabsat iti Kristiyano ti pagpapatangan ha dayto iti maysa nga pagtaudan kin paggapuan kakabsat di jay panagkapoy tayo mo ka iti na espirituan isungaron nga at dati kunana hindi Colossus chapter 3 1 and 2 nga kunana jay nupodno kunana jay nga natay kayo kunana jay nga nay kanunong ken Kristo kunana jay di kunana nga na born again na mati at da relasyon iti Apo dapat kunana iti panpanunot mo saan nga dito'y baba taapayan niya ka dito banbanag dito'y baba panay paglasang ang kadi paadad to'y aming kakapsat iti pagkarteman tilaman eh yan, kat amutan nga itilaman tayo kakabsat na kadado. Amin nga dati pagragsakan na, pagayatan na, adda amin dito. Kita di banbanag nga na ijay nga to, awan ti makalaman ijay ay, no di banbanag nga na espirituan. Kit no, kunanag to, kakabsat di na espirituan nga tao, ti panpanunot na panay na espirituan. Ngem no kunana, makalaman di nga tao kunana, natural iti panunot na adad to, daga. Adadtoy daga kunana di siya kapsat ket daytoy ti ibaganad toy kakabsat nga umanurot kunana toy ket panunutin da dagiti linalasag ngem dagiti umanurot iti espiritu kunana toy panunutin da dagiti banbanag nga na espirituan ti topic ta itoy kakabsat di paggapuan andiyan di paggapuan na di jay kakabsat panangayon tayo panang gusto tayo kapsat kadagiti amin nga kayat nakit nakadado kakapsat iti kayat iti lasag yan nakadado no binsa-binsay kakapsat iti kayat iti lasag nakadado ti text na deto no 1 Corinthians chapter 4 10 to 11 1 Corinthians chapter 6 8 to 9 yan Galatians chapter 5 verse 19 Ephesians chapter 4 verse 3 and 5 Revelation 21 and 8, Colossus chapter 3 and 5, Romans chapter 2 verse 22. Dagitoy kakabsat ket naibasa ket sumagmamanulaan dagitoy ngem dagitoy kakabsat iti kakabsat tarigagay iti laman. Ket dagitoy kakabsat nga tartarigagay dagitoy nga yan pangpanggep kakabsat dagitoy iti maysa kakabsat nga paggapuan iti panaglamiis tayo kakabsat iti na espirituan. 20 verse 6 tatinakem nga linalasag iso ti patay. Amuyo kakabsat iti panagkapoy dati bagbagan nato nga patay di jay awanin kakabsat iti Espiritu Santo iti biyag tayo. Ngam sakbay nga dumanon di jay kakabsat, pumanaw ti Espiritu Santo iti biyag tayo, kakabsat, palpalagipan na tayo palang iti Apo. Hangin sigida pumanaw nga no nakabasol tayo, kakabsat, adda na aramid tayo, nga sinurot tayo, di kiti tarigagay iti lasag, hangin sigida nga pumanaw. Kakabsat, hamok kain sigida nga aglami, iskin agbaaw tayo. Ngem di iti tarabaho kakabsat ti Espiritu Santo takunak nga hangin sige da pumanaw konsensyaan na tayo laksid kadeta nga konsensya makangeg tayo iti mensahe laksid kadeta nga mensahe makabasa tayo so kaya nasaritain palpalagipan na tayo iti Apo yan tapno kasta makapag precaution tayo inot tayo kakabsat nga isardeng dayta nga pakatayan iti na espirituan. Kabsat, taapay, tanong amin, hantay ngayon sardeng, di dumanon, di panagkapoy tayo, panaglamiis tayo, aging ka na nga dumteng, di panakatay. Di kabsat, iti likliklikan, iti Apo kanya tayo. Tamo yung aming kabsat, no dumteng, iti panakatay, kakabsat, yan. Hanmon nga maawatan ti na espirituan. Addan nga ti agturiting kan, kakabsat, Deja kayat itilaman, ket deja kayat itilaman, iso ti pagbalinam nga gusto, ket deja espirituan, iso ti pagbalinam nga saan, pagbalinam nga mati. Deja no ka itiwana, pagtinagan na, tatinaken nga linalasag iso ni patay, ngem tinaken nga na espirituan, iso ti biag kental na. Agsipot tatinaken nga linalasag, maibusor iti Dios.
Ta saan nga paiturayan iti linteg ti Dios ket dinamit kabailan nga pulos. Tatan kakabsat. Dito'y kunanad toy nga agsipod ta tinakem nga linalasag kunanad to ket maibusor iti Dios. No di jay tartarigagay tayo kin kayat tay kakabsat nga panaylatan kakabsat nga daytoy panang pagusto kada iti physical panang pagusto kada iti lasag tayo. Anya ti kunana kabusor iti Dios. Agbalin kunana nga kabusor iti Dios. Tatan, no agbalin kunana nga kabusor iti Dios ay ket saan mo nga ekspektaren hamo nga ibagbagat tabagim kakabsat nga sikaket na espirituan. Yan mabalin nga ibagam nga na espirituan ka hindi ka babalin mo kakabsat saan nga na ilangitan no di ket di na indagaan panay nga makalaman. Kunana toy ket alangan kabsat nga bumadang iti Apo alangan nga tumulong iti Dios kanya tayo hantay nga rod nga na espirituan no di ket di makalaman tayo di nga rod kayat iti laman iti sursuroten tayo nga hanga kayat iti Apo kakabsat. Di iti imbaga na toy. Yen di verse 8 ket dagiti agbyag nga linalasag saan da nga mabalin nga ayaten iti Dios. Anya ta ayaten da? Di bagida. Anya ti pagustuhan da? Di bagida. Anya ti pagustuhan da? Kaapsat, di tarigagay wano derep iti lasag da. Di iti kuana, di iti kasla na ibingay ko when no naitid ko kakabsat nga maysa nga paggapuan iti panaglamiis kakabsat ken panagkapoy iti na espirituan. Kakabsat, digijay. Kakabsat, ket sapay nga digijay kakabsat nga naamuan tayo, digitay verse nga naibaga, ang kulang kaming gimbinsa-binsa dijay. Nakad ado kakabsat ijay, ngem kasla imbaga na digijay verse, makaamo tayon nga mang detalye no anya kakabsat digijay paggapuan, kakabsat iti panagkapoy, panaglamiis kakabsat. Dijay iti kuana. O naimbag nga rabi tayo madaydayaw iti Apo. Ang ibingay na matakabsat iti makagapo no apay nga glamiis aging gana kakabsat nga humantong sumina iti Apo no may siyasi tayo iti Dios. Kinapudno na kakabsat iti Apo bilang anak na tayo iso nga rod nga kunana pinili na tayo urehan tayo nga pinili. Iti Dios kakabsat han na tayo nga panawan. Kinapudno na si tayo ti pumanpanaw. Si tayo ti umad-adayo. Ket nangasaon kakabsat, iti Diyos, kunana iti, di may sa nga nabasak, di ibagbaga na nga, iti English nga, I am who I am. Di kinasya sino iti Diyos kakabsat, di ibagbaga na kanya tayo nga, kinasya sino na kina Diyos na. Kas di ngagkalkali na isuna. Ta isuna nga rin kakabsat, iti may sakatangian na faithful, hangka di kakabsat. Ket iti faithfulness na kakabsat, nakadepende kanya tayo. Nga, nugaya mo kuna nga rod iti Romans chapter 11 verse 22, nga agtalinaid ka ti kinaimbag na, agtalinaid kay ti Diyos. Ngumno kuna na di kakabsat, hangkang agtalinaid, anya ti kuna na di, maputid kantumod. Kaya't nangasawan kakabsat, iti Diyos hanga isuna iti pumanaw, iti Diyos hanga suna ti umadayo, si tayo, iti susi kakabsat. Tainikkan na tayo nga rodin kakabsat iti gundaway, iso di parabor. Hangka di nga inumong na tayo. Tapno kakabsat, agtalinaid tayo yan ti ima na. Ngamanya iti babala na, nakaamamak iti matnag. Iso kakabsat, hanga ti Diyos iti pumanaw yan ti ima iti Apo, si tayo. Kat data tilikliklikan tayo, iso nga rin nga adalin tayo, di mabalin nga makagapu. Tapnon, hantay kakabsat nga mapukaw yan ti man nakabalin nga ima iti Diyos. Taamo tayo moten kakabsat. Nga, idi na minsan kunana jay tinadal tayo no kasano ti kapaggad, ti kasasaad tayo, tapos maawan tayo pa yan ti ima iti Apo. Kat awanin kakabsat, iti sabali pa nga namnama tayo, di lang yan ti ima iti Diyos. So nga kakabsat, kunana iti 1 Corinthians chapter 10, daytoy kan kanayon nga mabasbasa mang mangeg tayo. Ken daytoy di dinay subli-subli di Bulacan nga pangad-adawan tayo iti adal kunana jay di nagbalin nga kasasaad dagiti Israelita ijelet pang
idisakbay nga pumanaw da di Ehipto, aging gana nga naglasat da iti ang aging gana kakabsat nga nadanon da iti Kanaan. Kat kunana jay, daytoy kuma iti pagad-adalan. Daytoy kuma iti pagul-ulidanan kunana jay. Nga no kasano iti napasamak kanya da, kas jimot ti mabalin nga mapasamak kanya tayo. Kat digijay napukaw kakabsat kunana jay. Hangang angaw, taapay, duduwalang nga kararwa. 603,000 lalaki lang digijay kakabsat. Nga naggapo iji Ehipto, Josue ken ni Caleb lang tinakadanon iji Kanaan. Malaksid dagiti na yanaken kakabsat ijilet ang. Anya ti makagapo kakabsat. Wen tadayji kakabsat. Daytoy yan intayad adalin nga makagapo no apay deji. Handa na pagtalinaed deji kinapudno da iti Apo. Kuna na kakabsat Hebrew chapter daytoy libro kakabsat iti Hebreo nakamaymayat nga pangadalan tayo. Hebrew chapter 3, Hebrew chapter 4. Makita tayo ditaan niya iti makagapu. Kunana diti kakabsat verse 19. 3 verse 19. Sa tayo ito kakabsat, lumagtaw iti verse 2, Hebrew chapter 4. Ket makita tayo adida na balin ti sumrek, gapu iti dida pamati. Verse 2, tapod no anay kaskasabamet kada tayo tinaimbag adamag, akasmet kada kwada, ngem awan iti nagungunada, iti sao anangyegda, agsipod tadagiti nakangeg ken kuana, dida namati. Amo yung kakabsat diti bagbaganat to nga dida panamati. Han lang kakabsat nga, DJ han tayo nga patsin iti sao iti ako. No diket di daytoy dayjay, han tayo nga pagtalinaudan, dayta bilbilin iti Dios. Dayta gahan kakabsat di ko na natin nga haan nga panamati. Kat dayta iti maysa nga makagapo no apay nga lumamiis. Iti ayat aging gana kakabsat nga inot nga hantay nga mapupuutan. May siya si tayo iti Apo wenno umadadayo tayon iti Apo. Apay gamin kakabsat no hantay nga mamati. Hantay nga pagtalinaudan iti sao iti Apo. Kakabsat anya kadti kabaliktaran na iti han nga panamati. Uno, anya iti kabaliktaran iti hanga panamati. Diti kakabsat, kunana iti Biblia, iti nalintag agbyag to iti pamati. Han ka di kunana kakabsat. Kat kunana, han to nga agsanod. Kunana, Hebrew chapter 10, verse 38, aging gana iti verse 39. Kat nangarod nga sawan kakabsat, iti maintenance siya ti kararwa tayo, panagbyag to iti pamati. Ngam kakabsat, mangrugi mo't gayam nga agkapoy, aging gana nga agsakit, aging gana kakabsat nga humantong iti panakaysina. No kakabsat, di panagbiag tayo, haanin nga panagbiag iti pamati. Hangka di kakabsat, iti panagbiag iti pamati, Hebrew chapter 11 verse 1, panagpayturay tayo, iti bilin, panakabalin, instruction, kari iti Apo iti biag tayo. Bilang nabiag ti kararwana kakabsat, dayta iti amo tayo nga pagpaydalanan tayo no biag iti kararwate kakabsat panagbiag tayo iti pamati takakabsat kunana iti Roma chapter 1 verse 17 iti panagbiag tayo lang iti pamati iti panakamentenar iti kararwa tayo taapay kakabsat iti panagbiag ti pamati adta nga agpaydalan tayo tilenteg iti Apo. Amen kadi kakabsat adta kakabsat nga iti instruction iti Apo, iti pagpanurayan tayo, iti panakabalin iti Apo. Kat anya iti nangyari kadi kadakwada kakabsat, iti ijilet ang. Apay nga daytoy ko na nahanda nga nakadanunan, kat napasag iti ado. Di ba kakabsat tinawat dati bilin ni Moises? Nga urayan da isuna, tanapan nga rod iti bundok Sinai. Nga inawat na iti luntag iti Apo. Ngam anya iti nangyari kakabsat. Mano nga pan nakabalin tinaranasan da di Ehipto kakabsat sakbay da kay nga da jilet ang nakita da kuman nabigbig da kuman kakabsat iti pan nakabalin iti Dios ngem di ko na nang handa nga nabalinan ko na natahanda nga namati kakabsat kasimot gayam iti kasasaad ti kakabsat bilang namati di ko na natoy nga isu iti pagdapuan iti paglamiisan. Natural kakabsat no hantay nga nagpanuray iti Apo. Sino ti pagpanurayan tayo? Pada tayo nga tao. Bukod tayo nga pigsa ken sirib. Amen kadi kakabsat. Di kakayahan tayo. Di pigsa tayo. Kas di kakabsat daytoy. Iso nga no apay kunana handa nga nabalinan. Anyapay kakabsat.
Idtan ko na nga nang rugi, no basaan tayo 1 Corinthians chapter 10, gaputahan da nga namati. Agsasagadsad, idtan kakabsat, tinaaramid da nga basol, no basaan tayo. Adita ko na jay, nga nagaramid da iti, ladladawan uno, nagbalin nga, mapagsambada iti Diyos-Diyosan. Adita kakabsat nga, man nakikamalaladan. Adita kakabsat nga, nagtanabutog da, nagreklamo da iti apo, apay. Wan akakabsat tahaanan nga didi, instruction iti Diyos ni nagtali na udandan. Handan nga inuray kakabsat didi kari iti apo. Handan kakabsat nga nagpanurayan ti pannakabalin iti apo. Nga, daytoy lang kumasao iti apo kakabsat. Daydi lang lintag iti Diyos nga imbati na kuma. Kadakwada, babaen kin ni Moises. Kat umdas kumakakabsat kanyada. Tapno makadanon daydi kanaan. Nga anya iti nangyari kakabsat. Handa nga nagtali na udan, handa nga namati. Isungarod nga kuna nakakabsat, iti Hebrew 11 verse 6. Iti tao nga awan iti pamati na, wano di hangag, biyag iti pamati, handa nga mabalin nga ay aywon iti Diyos, kuna na jay. Sino no kakakabsat iti ay aywon na? Di bukod na, di pagragsakan na. Pagragsakan ti sabali nga tao. Kakabsat, kunana iti Jeremias chapter 17, iso dayjay no kanti pagdaksan na. May lunod ti tao kunana jay nga hangag kamatalot. Hangkadi nga konsepto kakabsat iti pamati, iti panagtalot iti Diyos. Panagpanuray iti Diyos. Dayta no apay kunana, nga idta nga inot nga may sina. Wen kakabsat tayo iti pangipanan no katitalot tayo, iti panagdepende tayo, iti panagpanuray tayo, iti surutan tayo. Hangabali nga, masupring tayo ti pagayatan iti Diyos. Huwag lang kakabsat nga. Hanga dagijay. Pagayatan tayo iti masurot tayo. Kas jay no kakakabsat gaminuhan ting agbibiyag ti pangmati. Adagta deji. Mapangunahan tayo ti buteng. Mapangunahan tayo ti amak. Amen? Mapangunahan tayo ti danag. Ngayon bes ko makakabsat nga. Didi instruction lang iti apo. Didi lang pan nakabalin iti apo. No anya lang ti bagbagay iti Diyos kuma. Didi bilin iti Diyos. Nung gapo nga rod kunana di kakabsat. Nangagdamot kunana iti bilin iti apo. Nung gapo kunana di kakabsat. Tahanda nga pinati. Kat nasaon kakabsat. Didi handa nga panamati. Handa nga nagtali na udan. Nga nagbiyagan. Nagpindiran. Didi kakabsat nga no apay kunana. Handa nga nakadanon, handa nga nabalinan, iti sumrut ijay, panaginana. Unno di paginanaan, iji kanaan. Katkas di mo't gayam kanyate kakabsat, iti mabalin nga mangyari. Nga no kakabsat, di panagbiag kuma iti pamati, nga isu iti maintenance siya, iti kararwa tayo. Iti panang maintenar, iti biag ti kararwa tayo. Katahantay nga pagtali na udan, iti kakabsat. Nga imbes nga, di kari iti apo, iti surutan tayo haanin. Imbes nga di instruction iti apo, iti pagpindiran tayo haanin kakabsat. Gapo nga rod, taday jayon, surutan tayo nakuan, nga kas, kunana, kadakwada. Hangkadi kakabsat nga no, dako maiti tuok, kunana iti instruction iti apo, ti panagbiag iti pamati, anos. Nung kasano ka pa'y makaanos, no, haang kamot kakabsat nga, agbibiag ti pamati. Natural kakabsat, agaramid ka no kay ti pamamaraan mo. Amen? Nga uray may siyasi wano may supring kakabsat iti pagayatan iti apo. Anyapay kakabsat. Iti example na pay dayta gapo kakabsat nga ruta haan nga nagbiag iti pamati. Makita tay kakabsat di nagbalin nga nagbanagan ni Eba ken ni Adan. Di handa nagtali na Adan iti bilin iti apo. Ngayon bagay iti apo, di Genesis chapter 2, nga no, kananda di bunga, nga di gente tinga timinuyungan, kat matay da nga di bumurong. Ngam gapo nga rod kakabsat ka di jay, handa nga nagbiag iti pamati, handa nagtali na udan iti bilin iti Diyos, anya napasamak kanya da kakabsat. Nangyari ka di bagay iti apo nga matay. Haman natay kakabsat, di physical data, naka awamot iti, anyaman nga nariknada. Ngam anya ti kunana di kakabsat. Makita tayo mo Genesis chapter 3 verse 1 naging gana iti sumaganad nga bersikulo nay siya sida nay sina da iti apo kasi gayam deji kakabsat tagamin idjay kakabsat nga hantay nga masurot iti instruction iti apo no hantay nga agbyag iti pamati ket no haan nga masurot kakabsat iti pagayatan iti apo nya kadti mangyari di kararwa tayo ket no tuloy-tuloy nga kasdi kakabsat
hanla nga panagkapoy, hanla nga panagsakit, aging ganan ton nga nakainimas lata kanya tayo, nga salsalungasingan tayo, supsupringan tayo tibilin iti Diyos, taapay, naisinga tayo iti Diyos. DJ ti pagbanagan nakakabsat. Iso nga no apay, maysa, nga kadakkulan nga makagapu, no apay kakabsat nga, mapukaw, DJ bara tayo iti apo, DJ hantay nga panagbiag iti pamati. Kat DJ han nga panagbiag iti pamati kakabsat, hantay pagtalinaudan, dagita bilbilin kan linlintag iti apo. Kuna nakakabsat, iti sao iti apo, kuna nangarod iti Matthew chapter 5, tulnok ken quit lang nakapatpatag iti Diyos. Tapos, utos ti balbalewalaen tayo, laglag-anan tayo lang kakabsat, DJ gayam kat may sangat haan nga panagbiag iti pamati. Kat no kasjay nga masansan, iti kakabsat, nga kunana iti apo. Revelation chapter 22, verse 18, aging gana iti 19. Dedi mang kisay, dedi mang nayon. Kisayan mo tuno awan ti kalintagam kunana iti sangwanan iti apo. Kahit nasawon kakabsat, han nakaibilang, nga karapat dapat, nang nangruna kunana, dedi lunod. Isumot iti, ipapasar iti apo. So mga kabsat, sapay kumata, maawatan tayo, no kasano kapatid na dito sa iti apo, dito dengdeng tayo, dito panamati nga ibagbaga na dito kakabsat, dito pagtalinaadan tayo, dito intay nga surusurun, taadad ta kakabsat, iti maintenance ti kararwa tayo, isungarod nga kunana, iti adipon ko kunana, agbiag to, gapo iti pamati. Mapagtalinaad ti kakabsat, dito baray ti kararwa tayo, han nga mapukaw data, lakit data bilin iti apo, hantay man nga ma-perfecta, daydi garod imbaga tatay ti kabsat tayo, nakapoy tayo lang, nung kakabsat, umdas ti tulong iti apo, babaon iti santong espiritu, natapno mapagbiagan tayo dagita, inot-inot, aging ganan tumot kakabsat nga kunana, agmay-may sa tayo nga madanon, daydi pan nakapunno, ken ni Kristo nga iso lang matikal palikaguman iti apo. Amen, manay daw kakabsat iti Diyos. DJ, ultimo kang kakabsat, DJ. Nakaamak nga pagtungpalan iti karawa. No, DJ, muna ko na. DJ, damdamo ayat iti apo. DJ, damdamo nga panagbutbutang tayo, di kini apo. DJ, damdamo nga naawat tayo, di kiti sa una, naawatan tayo, linukatan na ti panunod tayo, winayaan na tayo. DJ, damdamo nga pigsa tayo, di nga nakaingat tayo, nga sumursurot kinyana. Laglagi pun tayo kakabsat. Ti akin trabaho dayta ni Satanas, han na kaya't nagtalinag dayta. So nga ipirukan na ti paraan. Tapos mapugsak naman hindi yung relasyon tayo ti apo. Pati umuna nga ramidan na isuya ulit ito. Palamiisan na. Ket dayta panaglamiis, may isa daytan. Imbes nga birukan ti kanon, kakabsat ti karawang. Kasla, awan di gaggagar mo, gana nga agsakit ka magtaya. Ket amuyo ti panagsakit, dagiti aramid tayo nga linalasag. Nung aramid tayon, kasla awan mo iti, gagar mo nga, agaramid ti pagayatan ti apo. Kasi nagsakit ka na eh. Nung masakit nga literal, at dakat pa'y pigsa na magtrabaho, masakit. Kasjayan, deta karaluan mo pati kasasaad na. Lalo nun natay. Tano natayin kabsat awang konsensya mo. Amoy yung kakabsat tinatay ti karuwana. Ura mo na nga basol, ilusot na atan. Iramedyo na ti rason daytan. Agalakit di ako nam ti ebidensya dito. Nga ikuha na. Kuna na nga de. Isyasi da kayo babaan ka digiti palpalawag. Kuna na. Nga makaalilaw. Kasi takkubandan eh. Kaya sakit dan. Nga mahanda pulos matakkuban ti matang ti Diyos. Taday jem bakak jen natayan derabi. Hantay makalisi ken mi patay. Ket hantay mo't pulos maitantan ti aldaw ti papatay. Mabalin mo kad ngay tantan di aldaw mo ding ti Diyos saan. Ured da ka ti adayo, ured da ka takarayan, ured da ka ti tatalugan, ured da ka di balasiw tao, ured da ka ta aeroplano, ured da ka di karayan, ured da ka ta pagmulaan, pagsikaan, pagtrabakuan, opisina. No dinatnan na kadaya intuding ti Diyos king ka nga pangalan na, hamo mabalin nga ibaga nga, aguri ka mampay, tagawi da. Dayta kumati panpanunuton tayo kakabsat, hanga maitantan dayta patay. Laglagi pun tayo.
Ket anyaman nga oras, kat itimot nga rod ka, ti dog iti biyag tayo nga, bibiyag trabaho ti daga, hanga basean, ti pinnigsaan. Tad damatay nga nakapigpigsa. Damatay nga nakasalsalun at. Naguyag lang ni, dagayang virus na. Kaya nakapigpigsa. Dahil ako malaglagi pon tayo, kapsat. Kat tinakam amak, no napatay mo ng satanas ti kararwam, kat matay mo ti pisikal mo, anya tungpal mo. Di yung perno. Kat mo hantay pa'y nadauran. Dito iliday tilasag tayo nga hantay kayat kuma nga pagustuhan pa'y laeng ko na ti apo. Taur-urayam kuma. Ngay jay to langit ay pagustok to amin na kayat mo. Angam kapot nga madauran ti tao. Aramiden dan di kay kayat da. Dahil ti pakatayan ti kararwa. Kati pantayo ti na espirituan kakabsa ay ti relasyon kakabsa. Slawan dinuman na deta. Ti relasyon iti Diyos iti inawat tayo. Idi kabarbaraan tayo kasla agasawa. Nga idi kadendin nada nakaswiswit. Kilkalabay. Yay, awan ti saan. Pinpin na gusto deta. Yay, dabasit pinpin na sen siya pailang. Ngiminto na dasabaling agtibok dyan ti puso. Kat makitam dagi dyan madimon ka deta inasawam. Inot nga bumaaw ta relasyon mo. Kat no inot nga bumao ta relasyon mo, uray ammom nga madi. Uray ginamgamulom datan. Hammo mapanunot di jay, gaputa naglamiis kan. Kastay ti relasyon iti Diyos. No naglamiis kat kiniapon. Narigat nga basta-basta pumudot at ang kaso di Ephesian Church jay Revelation. Kunana nagagat ka nga nagbasbasa ti sao kanak imbain kunana. Nasgat di tarigagay mo kunana nga nang isuro mo ti sasao kun kunana di jay. Nga maddabusurking ka kunana. Taday di mo nang ayat mo limamiis ka o day jay. Day jay ti busuron di Diyos. Taadong mga agaw tapuso tayo. Ngayon bes nga kayat ti apo kuma. Nga solid nga ayaten tayo isuna tadaing karina nga ragsak nagnanayon. No maibturan tayo lang dahito higat tayo dito. Nga tayo pagusto ti kayat ti lasag tayo. At paglugaran to dayta. Nga hanto pulusin kakabsat. Nga maikat ijay ti ragsak mo. Talnakin nam aymon. Hangkan to pulos pumanaw di jayan. Yan no lumamiis tayo. Uray nakarugrugit nga ramid. Kaslahan mon kargit. Apa, napukaw di first love mo eh. Napukaw di pudot mo ti apo. Kasla kasawa ata. Awan bubot ngam di asawa, madula amin ko naman. Talim mamiis ka eh. Kasjay ti Diyos. Nulim mamiis di ayat tayo. Dapay aya bubot nga. Adamot batit. Aglalo no ada disgrasya. Aglalo no da pasamak. Ijay. Ang imidjekan ti pagkakitaan kayo. Kunamat da pasamak mo. Kunaan ni apo. Kung naman pasamak mo, ti kayat ko nga makita, di awampay pasamak, nga talaga ti pusong ka mabutang ka, kat kayat mo ti agsubligan niya, kayat mo ulitin nga papudotan, di niya ati talaga pudno. Numan pa, ti apo, nakagras-gras siya, agi palubos ka, dagi nga didigra, tapno mariing ka, tapno ulitin manin ti bumara, isublim di dati nga relasyon mo iti apo. Dayta kakabsat, iti nakaamak, ket amuyo kakabsat, tinakamamak. No humantong ti matay, iti na espirituan, awang konsensya mo. Uray nakaruguwitar aramida, uray nakadakdakas, uray pa'y pakaibabayinan ti Diyos, iti tattaon. Uray liblibyan, uray niya bagbagada, kasla bangag kan, bibingi-bingi han, nagbubulag-bulag kan, kasla lata, okay latan, o maya latan. Ilusot mo pa ya, agala ka pa iti ebidensyam dito Biblia. Mangala ka pa'y kaduang nga tao, tapnon mas pumigsa, tilaban mo, gaminin na, awanin eh, baka natay ka, kas dyan, ti punto na dahi tati, kadaks, ti matay, tinespirituan na. So nga mo yung kunana dito eh, gapuna iti kasta nga kinamaag da kunana, binaybayanin ti Diyos ida nga agaramid kadagit, narurugit, nga tarigagay iti puso da, ket nagbalinen iti aramid da, iti may sakit, nakababain kunana. Agbalin nga nakababain. Dapay mamati bibyawan. Tadi jay pan naglamiis iti ayat ti apo nakadalgalikado. Ket no baybay am ti panaglamiis agtinag ngagkapoy ka ngagkapoy.
Ket into no kapoy kan matay ka tin espirituan. Isu nga ti Diyos kunanan baybayan na. Kasano? Hanna ka nga pakonsensyaenen. Hanna lukatan ta panunot mo nga nasipnget. Hanna lawagan datarik namon wano data panunot mo. Awanin. Baybayan na ka nga rodin nga aramidam di kinarugit mo muna na. Baybayan na ka nga aramidam mo di kiti kayat mo. Dagiti pagragrag sakam, dagiti pagusam. Baybayan na kan. Isu nga no dado makakabsat. Dagiti ko natatay ni diyan mo no ni Sam mo no ni Brother Alex nasakbay nga maputol di relasyon tay ti Apo sakbay nga matay ti karwa tayo nagaduman at paraan ti Apo nga nung makita naglamlamis tayo minsan ti rami din ng rode palubos na ta sakit agsaksakit ka dita jay wagas ti Apo ata tapno papudutot anak dita ayat mo kanya so nga dapay laeng anges mo dapay lang biyag mo no kas jay paraan lang ti Apo hajay. Nagsaksakit ka kuma. Wala saan. Agrigrigat ka. Wala saan dati sumangbay nga problema mo kuma. Wag ni Apo ring ni Apo hajay. Taikan na kapay ti pagkakataon anak. Ulitim ti bumangon. Anak, papudotam di relasyon mo lim mamiis. Anak, kaya ko birukan na. So nga dagi dyan nga tuok, birukom no ka ti Apo. Angam no, kasla ti Romans 1:24. Nga nga po da nagad-ado tinaramid ti Apo king kan idin ngem hangkapulos nga bumawi hangkapulosan bumangonan kaslaman hidkan awan pay bubot ngamon suji kunanan matinagkan ti ima ti Dios isuji kunanan nakabutbuteng ti matnag kadagiti ima ti Dios nga si Bibian awan rik namon matay ka nga roden na espirituan kasla di natay nga dyan ti lungunan awan mo rik nanan at awan mo di kararwan ti manaw dyan ti lasagen han mo makarik na bisinday ta. Isu nga uray kargakan dun nga kargati sa uti Apo dengeg ka nga dengeg awanen. Hangag sagapsap kasi natay kas lamula day ta. No natay day ta mula ka nagango. Sibugan man dagita mo sagapsapan na pagi natayen. Bambanog mo lamang sibsibog ko na ni Apo ah. Bambanog mo lamang sibog natayen. Ag sagapsap ka di ba awanti. Biagnan day ta nga mula. Kasjay ti kararuan. So nga orishel ka nga siya, baga ka nga baga, palala ka nga palalahan na dengganatan. Tabi mayungyung gunanan agbibinig tirik nanan, takasin na tayo. Dahil ta tinakabut-buteng. So kunana binaybayan na kan ti Diyos, hanga agaramid ti pamuspusanen. Nga dagita wagas na kumagsakit ka, ada problema, magulwang ka, kasjay. Maawan iti pagkaptam, tapno birukan na anak. Kasjay, wagas na paila dagita at dapal ayat ken ang si ti Apo ibirukan na ka ti pamuspusan tammo yun apay hanga basta-basta ti Apo kakabsat nga mang sentensya kada tayo ang muna nga nung oras nga naibatam ti Apo oras nga nagkaawanan servimon awanan tsensamon awanan totally day tayong ka namatay tilasag mo forever mo ten nga Apo ang muna nga nga kasjay iso nga kakaasi mangi pampamuspusan minsan pangpangagan na tayo sa uti Apo tapno no maagwak madijarik na tayo bumangon jarik na tayo pumudot ulit tama konsensya tayo kumawan no mapanunod tayo mautog wagas ti Apo gijay kakabsat Ngayon nakapanggagan ti Diyosan, awan mat maaramat nga bibigyan mang paalala king kan, delikado kan, awan di mo manaday ka. Siyak niya. Yung nga mangan kanya na ti sharing-sharingen, baga-bagan, tilikudan nga nakadado nga paraanen, Apo makaamuhang ko na. Maikat pa'y ganas mo may. Tuloy, bagbagaan pa'y sikak balingan na Tagsirip ti pagkamalyam, nga urehan mo mo iranta. Kasta ti tao nga hanay ayatan kararwanan, delikado di kastan. Ada isuna ti acidity, kan nakatay. Kat dijay ko makakabsat. No, iti Apo kakabsat, gaputan ako nunag ti asina, agaramid palang ti paraan. Sungahan tayo balbalawan. Balbalay wala ang dagitar aramitin ti Apo. Nga magpangpangugan na tayo ti mensahe na. Tugtog nga rin na tayo. Instrakan na tayo. Babalawon na tayo kadagitar aramitin tayo. Agyaman tayo. Taadda pa'y laan tsensa no kasjay. Ay ayatan na kapala ti Apo. Han na kapay linaksid. Yun no kasla dayo din Romans 1:24, binaybayan na kan, awang rik namon. Sige, aramidam lang tamin kaya mo, nakatugtog nga rin, nakabababalawanan mo na Nga na nga, awan pa yung saran na, hanga mangusar ti bibigan nga mang paalalaking nga haanin. Awan mo lang sabi na, kasla mula tatay nga kunak, nagango nga mula yung kasibugan, masagapsap na pa, yaanin kakabisat. DJ kumati nakamamak.
nga panunutin tayo, nga hantay pahantungan iti kasya. Si tayo amin, awan accepted. Si tayo amin ta, si tayo amin, hantayo accepted. Iti banta ni Satanas. Hantayo accepted. Lalo nga kabsat, makita natin, puso tayo nga talagang tartarigagay, talagang pampamuspusan, kaya tayo mo ti pumigsa, subli di dati gagar, pudot tayo, kaya tayo ti aglaing ti espiritual, kaya tayo nga itrabaho, dahil takararwa ti panantan na nga na, lalo dahil nakapsat, garamit yung Satanas. Ti paraan na, tatno, ulaw-ulawon na tayo, tikaw-tikawan na tayo, gana nga tuluyan lang arulan. So, dahil kung makakapsat, laglagi pun tayo, madaydayo ti Apo. Mahantay ko mapahantungan, hindi kasi yan. Tani Apo, nakaasasi ti Apo. Ulitit manan, may isang akin naman ang naasi ti Apo, no pangpanglugan na tayo ti sa una, uray no na sakit, pang babalaw na, pang tinggar na, pang malagit na, ay ayadan na tayo palang ti Apo. Dahil yagat tandang, ay ayadan na ka palang ti Apo. Dawatit kakabsat nga tumakdo tayo, tayo tayo at kararagan. Ito naman minsan ti, patay ti nadal tayo kakabsat, di makagapo, apay nga mapukaw, di bara tayo nga imuna, di damong ayat tayo, di damong nga taligagay tayo, ingana nga humantong agkapoy, ingana nga maisina di relasyon di Diyos. Anya di gapo na, so di nadal tayo itayo. Sundo naman minsan, dagi bunga, no natay tayo tin espiritual, no napugsat di relasyon mo, di bunga nan, makita mo. Di itong manisan, malaydaw ti Apo. Gawatan tayo maganda. Istaro dyan, na isunod ang mga dalang kita. Dumog tayo nagpakabsat, agyaman tayo man ginarpas na aramid tayo. Lord, amami nga nasantuan, agyaman kami mayan Apo, hindi. Yung kami nga nanggaganit ang kanituon nga, nang tutmanin Apo, no nang riing man kada kami, nga minsan Apo, ada Apo, dagiti panaglamiis mi, agtakalata Apo nga, agaramid iti pamuspusan mangsagid kada kami Apo iti aglamlamiis kami nga minsan Apo ket adda ka Apo nga mangririing kada kami Lord agyaman kami Apo iti kinaimbag mo iti kinamanga asin kada kami ket numampay Apo dagiti aramidem kadi Apo nga panangriing kada kami iti kadi Apo nga hamo itulok nga pumanaw kami Apo kadagiti silaw ken dagiti adadal Apo nga ingka Apo nga impakaawat kada kami minsan Apo. Lord, agyaman kami Apo, iti ito'y Apo nga aramid mi nga nalpas, kat di ka di Apo, panangaramid mi Apo, iti ka Apo, kitain kada kami, nga may karkarigatan mi Apo, numampay agbabao kami minsan. Kat, panakarigat mi ka di Apo, no, adi itultuloy mi ka di Apo, iti agaramid, iti adadal mo Lord katulungan na kami Apo nga may karkarigatan mi Lord iti daytoy Apo nga balay nga in kami Apo nga dinanon ita nga kanitus kakadi Apo iti mang bless wenno mang sagit pay kadakwada nyaman Apo iti aramid iti lawlaw wenno paglamiisan da minsan Apo si kakadi Apo ti agaramid iti pamuspusan tapno iti kasta Apo mapatiganayon da Apo iti bara ken iti ayat da Apo ken ka nga minsan Apo ket indan Apo nga nariknaking ka Lord, iting kami nga pinagsisina Apo, si kakadi Apo, iti kumadwa kada kami, kathana kami Apo nga baybayan, iti Apo, iti daw-dawat mo itang kanito, itinagan na po mga Jesus, natay kakabsat ti Amen.